Mama. Ka. Ka. Mama wyćwiczy lewą rękę, co? Ka. No, nie ma balonika. A czapeczka? Mama. Mama. Powiedz, mamo, Mamo. pomóż. Pomóż. Ka. Nie ma? Co? Ka. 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 Duży. Duży. Ka. Duży kwiatuszek. Daję. Działa. Trzeba łodyżkę, tak? Działa. I listka ma. A powiedz teraz mały. Pachnie? Daję. Pachnie? Naprawdę? Tak? Pachnie. A teraz powiedz mały. Mam. Mały. Jeszcze raz. Mały. Ka. Mały. Ka. Jakiego? Bye. Mały. Ka. Ka. A co tu ma być? Powiedz liść. Dziś. Liść. Jest liść? Nie. Jaki liść? A ile jest kwiatuszków? Ile? 1, 2. Ile jest? 1? Powiedz 1. Liść. Pup, pup. Tup, tup, liść. Ile jest kwiatuszków? 1, 2. Tup, tup. A co tup, tup? A pomaluj kwiatuszka, żeby był piękny. Którym kolorem? Ten. Jeszcze tu? Tu. A to będzie 3. I. 3. Ka. 3 kwiatuszki. I co jeszcze? Powiedz kijek. Kijek. I liść. Liść. Ile jest kwiatuszków? 1, 2, 3. 3. Jeszcze jeden? To będzie 4. Powiedz 4. Daj. 4. Ka. 4 kwiatuszki. Daj. 4. I liść. Jeszcze jeden? Ka. To ile będzie kwiatuszków? Ten. 4 są teraz. Tęczę narysować? No zobacz, całkiem nieźle mamie wychodzi już. Powiedz 5. 5. 5 kwiatuszków. I co teraz? Ka. Mam. Ba? Ka. Wam kreda? U. Zbuduj dom. Ka. Zielony. Ten. Zielony. A co narysować zielonym? Kwiatuszka jeszcze jednego? Dużo? Duży. Duży. Duży? Duży. Się nie zmieści. Powiedz, widzisz? Widzisz jak dużo? Ka. Dużo kwiatuszków. Dużo, dużo? A jak dużo? Dużo, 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 dużo. Kwiatuszki. A mają oko? Ma. Nie ma. A gdzie trzeba oko narysować? Tu. Narysujesz? Mama. Mama ma narysować? Oko. Oko. Co to? Co to?
Koko. Oko. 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 Kap. A gdzie nie ma? Tu? A czapeczka? Tu. Gdzie? Nie ma czapeczki? Kwiatuszki nie noszą. A patrz, a tu narysujemy co? Słoneczko? Tik, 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 tik. Jak świeci słoneczko? Tak, świeci. Ślicznie. A cacy zrobiłaś kwiatuszką? Taci. Cacy kwiatuszki. Taci. Cacy. I ten też cacy. A zobacz rączkę. Jest czysta rączka? Czysta? Brudna. Brudna, tak? Tak. Tak, brudna. Taci. Cacy kwiatuszki. Przyjaciele, tak? Trzeba wytrzeć rączki. Ale ta ściereczka też jest brudna, wiesz? Trzeba nową wziąć chusteczkę. Gdzie są chusteczki? Zobacz, tam na stoliku. Widzisz?